Saisir l'instant tel une fleur qu'on insère entre deux feuillets, et rien n'existe avant, après, dans la suite infinie des heures. Saisir l'instant. Saisir l'instant, s'y réfugier et sans repaître, en rêver. À cette épave s'accrocher, le mettre à l'éternel présent, saisir l'instant. Saisir l'instant, construire un monde, se répéter que lui seul compte et que le reste est complément, s'en nourrir inlassablement, saisir l'instant. Saisir l'instant tel un bouquet et de sa fraîcheur s'imprégner, et de ses couleurs se gaver. Ah, combien riche alors j'étais, saisir l'instant. Saisir l'instant à peine né, et le bercer comme un enfant. À quel moment ai-je cessé? Pourquoi ne puis-je? Le temps s'épuise, certes, mais dès lors, courez aux fontaines, puisez à pleine main l'eau jaillissante et neuve. Courez aux fontaines, puisez à pleine main la vie. Courez aux fontaines où s'écoule la vie. Courez aux fontaines et recueillez la vie. Courez sur le chemin car la vie n'attend pas. Courez sur le chemin où la vie tant se donne en vain qu'elle s'impatiente de ne pas vous désaltérer, de ne servir à rien, qu'elle désespère de vous voir arriver un jour, qu'elle s'épuise, comme le temps. Courez aux fontaines. Dieu est au milieu de vous. Dieu est au milieu de vous, ici, là, par-delà au détour du chemin dans ce ruisseau glapissant, dans ce cours d'eau bouillonnant. Dieu est au milieu de vous. Dieu Père, Dieu Fils, Dieu Esprit Saint est au milieu de vous, offrant dans cette présence assurée grâce et paix sur vos vies. Offrant dans cette présence démesurée grâce et paix en vos vies. Offrant dans cette présence éclairée grâce et paix pour vos vies. Amen.
Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur. Comprends mon murmure. Sois attentif à mes appels au secours, mon roi, mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Seigneur, le matin tu m'entends. Le matin je me présente à toi et je guette. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir à la méchanceté. Le mal ne séjourne pas auprès de toi. Ceux qui font les fiers ne tiennent pas devant tes yeux, tu détestes tous les malfaisants. Tu fais disparaître ceux qui profèrent le mensonge. Le Seigneur a en abomination l'homme sanguinaire et trompeur. Mais moi par ta grande fidélité, je viens à ta maison. Dans la crainte qui t'est due, je me prosterne devant ton temple sacré. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes détracteurs, aplanis ta voix devant moi. Car il n'y a rien de sûr dans leur bouche. Leur sein n'est que ruine, leur gosier est une tombe ouverte et leur langue se fait glapissante. Demande-leur réparation, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Rejette-les à cause de leurs transgressions sans nombre, car ils se rebellent contre toi. Alors tous ceux qui trouvent en toi un abri se réjouiront. Leur vie sera toujours un cri de joie. Tu les protégeras, et ils exulteront en toi, ceux qui aiment ton nom. Car toi, Seigneur, tu bénis le juste. Comme un grand bouclier, tu l'entoures de faveur. Amen. Ouvre l'Évangile et lis. Tu ne seras plus le même. Tu seras secoué dans ton sommeil, ta paresse tombera comme un fruit trop mûr, ton péché sera balayé comme la poussière au vent de printemps. Si tu ouvres le livre, c'est sûr tu changeras. Ouvre l'Évangile et lis. C'est comme si tu entrais en plein soleil, comme si tu quittais l'obscurité, comme si des chaînes tombaient, comme si ton esprit et ton cœur étaient plongés tout entiers dans une source bouillonnante de fraîcheur. Ouvre l'Évangile et lis. Aujourd'hui, en cet instant, aujourd'hui, à chaque fois, tu deviens le témoin, celui qui voit de ses yeux, celui qui entend de ses oreilles, celui qui touche de ses mains, celui qui saisit et comprend le visage de Dieu parmi les gens. Ouvre l'Évangile et lis. Aujourd'hui, à chaque fois, c'est le face-à-face avec Jésus. Peu à peu, en lisant, en priant, en réfléchissant, tu verras aujourd'hui se dessiner son visage. Il deviendra le Seigneur de tes jours. Ouvre l'Évangile et vis autrement. Amen.
Poursuivons l'écoute des propos d'Éliphaz. Lance un appel, dit-il. Lance un appel pour voir si quelqu'un te répond. Auquel de ces anges pourras-tu t'adresser? Le sot en veut à tous, c'est cela qui le tue. L'imbécile s'emporte, et il en meurt bientôt. Certes, j'ai déjà vu un sot qui prospérait, mais sans tarder j'ai prononcé sur sa maison cette malédiction. Que ses enfants restent privés de tout appui, condamnés sans recours devant le tribunal. Ce qu'il a moissonné, que d'autres en profitent, qu'ils aillent s'en saisir malgré les haies d'épines, que des gens avides s'emparent de ses biens. L'injustice, en effet, ne sort pas de la terre. La misère non plus ne germe pas du sol. Mais l'homme est destiné à subir la misère comme les étincelles à voler en l'air. Si j'étais toi, je m'adresserais donc à Dieu. C'est à lui-même que je soumettrais mon cas. Ce qu'il fait est grandiose, il n'est pas limité. On ne peut pas énumérer tous ses prodiges. C'est lui qui fait pleuvoir pour arroser la terre, qui envoie l'eau du ciel pour abreuver les champs. Il place tout en haut ceux qui sont tout en bas. Ceux qui portaient le deuil se dressent de bonne heure. Il casse les projets des gens les plus malins, et les plans qu'ils ont faits se brisent dans leurs mains. C'est qu'il prend les sages au piège de leur ruse. Leur habile conseil se trouve dépassé. Ils butent en plein jour contre l'obscurité, tâtonnent dans la nuit, alors qu'il est midi. Mais Dieu sauve de leur gueule l'homme abattu, il arrache le pauvre à leurs puissantes griffes. Il y a désormais un espoir pour les faibles, et il ferme la bouche à tous les malfaisants. Voici un homme heureux, celui que Dieu corrige. Toi, Job, n'aie donc aucun mépris pour les leçons du Dieu très grand. Dieu peut faire souffrir, mais il répare aussi. S'il fait une blessure, il la soigne lui-même. Plus d'une fois, il te sauvera de l'angoisse et à la fin, le mal ne pourra plus t'atteindre. En temps de famine, il t'évitera la mort. Au plus fort du combat, il sauvera ta vie. Tu seras à l'abri de la langue agressive, tu n'auras rien à craindre au moment du désastre. Le désastre, la faim, tu t'en moqueras bien et tu seras sans peur face aux bêtes sauvages. Tu seras garanti des dégâts dans tes champs, des pierres qu'on y jette ou des bêtes qui passent. Tu connaîtras la paix dans ta maison. Quand tu l'inspecteras, il n'y manquera rien. Tu verras encore ta famille augmenter, tes descendants pousser comme l'herbe des champs, et tu pourras mourir quand ta vie sera pleine, quand le grand tas de gerbes sera au complet. Voilà le résultat de nos longues recherches. Il en est bien ainsi. Laisse-toi informer et fais-en ton profit. À la suite de ces propos, Job lui réplique ainsi au chapitre 6 et 7. Job répondit alors: Ah, combien je voudrais que l'on pèse ma peine et que tout mon malheur soit mis sur la balance. Il est certes plus lourd que le sable des mers, voilà pourquoi je parle à tort et à travers. C'est vrai,
Le Dieu très grand m'a percé de ses flèches, et j'en ai absorbé le poison qu'elle porte. Les plus vives terreurs s'alignent devant moi. Est-ce que l'âne sauvage se met à braire quand il a devant lui un repas d'herbes fraîches? Et le bœuf? Le bœuf mugit-il quand il a son fourrage? Faut-il manger sans sel ce qui est insipide et trouver quelque goût dans le blanc de l'œuf cru? Je ne veux pas toucher à ces aliments-là. Ma souffrance est un pain qui donne la nausée. Je voudrais tant qu'on donne suite à ma demande et que Dieu veuille m'accorder ce que j'espère. Qu'il consente enfin à m'écraser pour de bon et qu'il laisse aller sa main et qu'il tranche le fil. Je sauterai de joie dans ma peine sans fin et j'obtiendrai alors ce dernier réconfort. Ne pas avoir trahi les ordres du Dieu saint. Mais je n'ai plus la force d'espérer encore. À quoi bon patienter? Je n'ai plus d'avenir. Suis-je une pierre, moi, pour résister à tout? Mon corps est-il de bronze? Je n'ai plus en moi-même une seule ressource, je me trouve privé du plus petit secours. L'homme abattu a droit à un peu de bonté de la part d'un ami, même s'il ne reconnaît plus l'autorité du Dieu très grand. Mes amis m'ont déçu comme un ruisseau sans eau, comme un de ces torrents dont le lit devient sec. À la fin de l'hiver, ils charrient des eaux troubles quand la glace et la neige se mettent à fondre. Mais dès la saison chaude, les voilà taris. Au retour de l'été, ils s'assèchent sur place. Les caravanes se détournent de leur route, elles s'avancent au désert et puis s'égarent. Caravaniers de Théma, convois de Saba cherchent l'eau du regard. Ils sont remplis d'espoir, mais ils regrettent bien d'avoir cru au ruisseau. Quand ils y arrivent, leur espoir est déçu. Or, voilà ce que vous êtes pour votre ami. En voyant le désastre, vous avez pris peur. Vous ai-je demandé de me faire un cadeau, de prélever pour moi une part de vos biens, afin de m'arracher aux mains d'un ennemi et de me délivrer du pouvoir d'un tyran? Instruisez-moi plutôt, je suis prêt à me taire, expliquez-moi en quoi j'ai commis une erreur. Des arguments honnêtes ne blessent personne, mais sur quoi portent les critiques que vous faites? Songez-vous donc à critiquer de simples mots? Ce sont des mots en l'air d'un homme sans espoir. Vous oseriez tirer au sort un orphelin? Vous iriez jusqu'à vendre votre propre ami? Eh bien, regardez-moi dans les yeux, voulez-vous, et dites-moi si je vous joue la comédie. Est-ce que mon langage est celui d'un tricheur? Croyez-vous que j'ignore le goût du malheur? Regardez-moi. Regardez-moi, pas de tricherie entre nous. Regardez-moi encore. Mon innocence est évidente en cette affaire. La vie est rude pour les hommes sur la terre. Ils ont la condition d'un travailleur de force, d'un esclave au soleil qui voudrait un peu d'ombre, ou d'un ouvrier qui attend qu'on le paie. Tel est mon sort. Des mois de déception et des nuits de tourments, c'est ce que j'ai gagné. Dès que je suis couché, je commence à me dire: quand me lèverai-je? Le soir n'en finit pas. Je n'en peux plus de m'agiter jusqu'à l'aurore. J'ai le corps recouvert de vermine et de croûte et ma peau écorchée n'est que plaie purulente. Ma vie aura passé plus vite que la navette d'un tisserand, elle touche à sa fin quand le fil de l'espoir est arrivé au bout. Dieu, ne l'oublie pas.
Ma vie tient un souffle, mes yeux ne reverront plus jamais le bonheur. Toi qui veillais sur moi, tu ne me verras plus. Tu me regarderas, je ne serai plus là. Quand un nuage se dissipe et disparaît, on descend chez les morts pour n'en plus remonter. Celui qui part ainsi ne revient plus chez lui. Et là où il vivait, on l'oubliera bientôt. Alors, je ne veux plus me taire davantage. J'ai l'esprit en détresse. Il faut donc que je parle. Mon cœur est trop amer. J'exprimerai ma plainte. Toi, pourquoi me fais-tu surveiller de si près? Serais-je l'océan ou le monstre marin? Quand je me mets au lit en espérant trouver quelque soulagement ou quelques apaisements, tu viens me terroriser par des cauchemars. Ce que tu me fais voir me jette dans l'angoisse. Ah, si je m'étranglais, j'aimerais mieux cela. Je préférerais mourir plutôt qu'être réduit à l'état de squelette. Je n'en peux plus. Je ne durerai pas toujours. Ma vie tient à rien. Laisse-moi donc tranquille. Pourquoi donner tant d'importance à un humain? Oui. Pourquoi le prends-tu tellement au sérieux? Pourquoi le prends-tu tellement au sérieux et viens-tu l'inspecter matin après matin? Pourquoi à chaque instant le mets-tu à l'épreuve? Quand donc cesseras-tu de t'occuper de moi? Quand me laisseras-tu avaler ma salive? Si je me suis rendu coupable à ton égard, que t'ai-je fait? Dis-moi, inspecteur des humains. Pourquoi fais-tu de moi une cible pour toi? Serais-je devenu une charge pour toi? Pourquoi refuses-tu de supporter ma faute, de pardonner mes torts? Me voilà maintenant couché dans la poussière. Quand tu me chercheras, je ne serai plus là.
Notre Dieu, toi qui nous rejoins comme Père, comme Frère, tout autant que comme Esprit Saint au cœur et au creux de nos vies, nous te demandons de laisser le repos venir à notre cœur, à notre pensée et à notre corps afin que nous puissions faire halte et nous démettre de ce qui tourbillonne, se bouscule et s'encrasse en nous. Tu le sais, malgré les apparences que nous nous donnons d'être calmes et organisés, détachés et concentrés, en réalité, nous ne faisons pas trêve avec nous-mêmes. Nous remplissons notre temps comme une armoire comble, quand bien même le temps singulier que nous éprouvons actuellement est pour certains un temps de creux, un temps de rupture, voire de jeûne, un temps où la maison semble s'être vidée renvoyant l'écho des murs nus. Nous n'avons qu'une hâte dans notre silence intérieur, reprendre. Reprendre le trop-plein, hâte de repartir. Urgence que nos années se succèdent comme un amoncellement de tâches et de retards. Ainsi, nous bourrons nos vies sans nous laisser d'espace pour les vivre. Nous allons de travaux en divertissement, d'empilage en superflu, et nous ignorons le repos. Ô Dieu, repose-nous, toi qui as pris le 7e jour pour regarder, apprécier et chômer de ta propre fatigue. Repose-nous, toi qui commandes de faire relâche en mémoire de notre liberté, toujours réelle, en présence de notre communion toujours possible, en attente de l'achèvement de ton royaume toujours annoncé. Fais que nos repos ne nous effraient pas, nous qui savons mal user de la liberté du temps. Fais que nos repos ne nous dissolvent pas, nous qui savons si mal vivre le silence et le calme, le retrait et la retraite. Car nous voudrions que le repos cesse d'être pour nous une hygiène et un devoir, une obligation et une résignation, pour advenir en nous tel le soleil qui s'attarde au soir, telle la nuit qui ensevelit les insuffisances, tel le sommeil qui éveille les songes, telle l'aurore aussi qui nous retrouve dispos. Repose nos cœurs, ces chevaux qui tirent à U et à dia nos passions. Repose nos esprits, ces antichambres où se pressent les solliciteurs. Repose nos corps, ces maisons où la poussière se dépose. Repose-nous, toi qui as disposé le rythme du monde, le jour et la nuit, l'hiver et l'été, l'allant et le silence, la parole et le sacrement, la bouche et la douceur de la main, l'oreille et l'effleurement du geste, l'animation et l'apaisement de l'amène. Nous te demandons le repos de nos vies, à toi qui es le Dieu de la parole vivante, mais aussi de la paix accomplie.
par les mots que ton Fils nous a appris, donne-nous de poursuivre cette prière. Donne-nous de nous inscrire en communion les uns avec les autres, dans le silence intérieur, pour nous laisser habiter par ces paroles ô combien précieuses. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Âgé de 100 000 ans, j'aurai encore la force de t'attendre au demain pressenti par l'espoir. Le temps, vieillard souffrant de multiples entorses, peut gémir, le matin est neuf, neuf est le soir. Mais depuis trop de mois, nous vivons à la veille. Nous veillons, nous gardons la lumière et le feu. Nous parlons à voix basse et nous tendons l'oreille, à maint bruit vite, éteint et perdu comme au jeu. Or, du fond de la nuit, nous témoignons encore de la splendeur du jour et de tous ses présents. Si nous ne dormons pas, c'est pour guetter l'aurore qui prouvera qu'enfin nous vivons au présent. D'aurore en crépuscule, de couchant en levant, d'aube en point du jour, n'ayez crainte. Le temps de votre vie s'étend, et pourtant demeure la vie. Dieu est le même hier, aujourd'hui et demain. Il y ouvre votre regard, il y libère votre marche, il y guérit votre passé, il y réveille votre écoute, il y ressuscite votre foi, il y dépose sa paix comme sa grâce. Le Seigneur vous bénit de toutes ses bénédictions. Que sa volonté soit faite en vous et par vous. Que sa miséricorde rayonne en vous et par vous. Que son évangile se répande en vous et par vous. Que son règne vienne en vous et par vous. Allez en paix. Allez dans sa paix. Amen.